Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alif baina qulubi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lima tuhibbu wa tardah. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah pada pagi yang penuh berkah ini kita akan kembali meneruskan pengajian kita tentang adab dan akhlak daripada kitab Al-Adabul Mardiyah Lisalika Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu taala anhu. Pada pagi ini kita telah sampai pada muka surat 46. Qala al-muallif radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Wa'lam anna kulla faqirin siddiqin laysa bi'alimin wala muta'allimin min alamatil qulubil khaliyati wal alsuni bil alfadhi maliyah wal alsunu bil alfadhi maliyah. Ketahuilah bahwa sungguhnya kulla faqirin, setiap orang yang fakir. Yang dimaksud dengan fakir ini adalah hati seseorang yang mempunyai hati kosong, ya, daripada mengharap kepada makhluk dan hanya setakat berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Laisa bi'alimin wala muta'allimin. Bukanlah daripada orang yang alim dan muta'allim dan orang yang belajar. Maksudnya seorang yang fakir, yang sebenar-benar fakir kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan dilihat daripada kedudukan dia, adakah dia seorang ulama atau seorang pelajar misalnya, tetapi yang menjadi penilaian itu adalah hati dia. Walaupun mungkin pendidikan dia tidak terlalu tinggi, demikian juga kedudukan dia bukan sebagai seorang guru, bukan seorang ulama, akan tetapi bila mana hatinya telah pun kosong daripada harapan-harapan dan keinginan selain kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun mungkin dia tak pernah terlalu tinggi belajar agama misal, maka dia telah pun layak untuk disematkan kepadanya gelaran fakir siddiq, seorang fakir yang jujur. Jadi hati dia telah kosong daripada keinginan duniawi, demikian juga kosong daripada harapan dan kebergantungan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Walaupun pendidikan demikian juga gelaran dia tak seberapa tinggi,
Maka seseorang seperti ini telah pun layak untuk dipanggil sebagai fakir dan siddiq. Itu istilah dalam tasawuf. Min alamatil qulubil khaliyah wal alsunu bil alfadhi maliyah. Di antara tanda-tanda yang hati seorang ini telah kosong dan bersih daripada gemerlap dunia, daripada bayang-bayang kemakhlukan, wal alsunu bil alfadhi maliyah, dan lisan seorang penuh dengan kata-kata hikmah dan kata-kata bijak. Di antaranya adalah man talabal anwara bi kiswatil ahrar talabal aghyara wa damal aqdar. Sesiapa orang yang mencari cahaya dengan pakaian kemerdekaan, yang dimaksud kemerdekaan di sini adalah pakaian kesufian, pakaian ulama-ulama tasawuf, tetapi yang dicari adalah cahaya, dan cahaya itu bukan Tuhan, bukan Allah. Talabal aghyara itu bermakna dia telah mencari makhluk, wadamal aqdar, dan akan menyebabkan hatinya senantiasa kotor, senantiasa keruh oleh sifat-sifat kemakhlukan. Oleh sebab itu, ketika mana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kita cari adalah ridha Allah. Yang kita cari adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukan nak mencari cahaya, bukan nak mencari ketenangan, bukan nak mencari ketentraman. Sebab ketenangan, ketentraman, demikian juga rasa damai dalam jiwa itu adalah makhluk. Ketika mana kita menyembah Allah Subhanahu wa taala, tetapi yang kita cari adalah makhluk, itu bermakna kita sedang menipu diri kita sendiri. Kita sedang memperbodohi diri kita sendiri. Allahu Akbar. Memang di antara para ulama ada yang mengajarkan kita untuk mengamalkan zikir agar hati kita tenang, ya kan? Kita berzikir agar hati kita tenang. Tetapi dalam pandangan tasawuf, berzikir dengan tujuan hati tenang. Hati tenang itu kan makhluk, sifat makhluk kan, yang dicari oleh makhluk. Itu bermakna kita masih mengharap dan mencari makhluk. Lakukanlah amal ibadah karena Allah. Tak kiralah Allah Subhanahu wa taala nak bagi rasa tenang ke rasa tentram dalam jiwa kita ataupun tak bagi, itu bukan urusan kita. Kewajiban kita adalah beribadah. Allah nak bagi rasa tenang, alhamdulillah. Tak bagi pun tak ada masalah. Sebab tujuan kita bukan rasa tenang itu kan. Rasa tenang, rasa tentram itu makhluk. Tapi ramai di antara kita yang bosan atau berhenti beribadah sebab ketika mana dia beribadah, dia tak nampak rasa tenang dalam jiwa dia itu. Setelah berzikir dia berpikir, kenapa hati saya tidak tenang? Kenapa hati saya tidak tentram? Saya telah pun berzikir. Kita bertanya macam itu sebagai tanda yang kita ini berzikir bukan karena Allah, tetapi nak mencari makhluk yang bernama ketenangan dan ketentraman jiwa. Dan itu dikira sebagai hijab dalam pandangan tasawuf. Tujuan kita Allah. Kalau sekiranya setelah kita berzikir Allah tak bagi rasa tenang di dunia ini, tak ada masalah. Di akhirat nanti Allah akan bagi balasan itu dengan sesuatu yang lebih indah, sesuatu yang lebih berharga dan bernilai. Tetapi seseorang ketika mana menjadi ahli zikir ataupun beribadah tanpa asas ilmu pengetahuan, ilmu agama, ilmu tasawuf yang kuat, maka dia akan mencari makhluk. Dia akan mencari makhluk, mencari ketenangan, mencari cahaya, mencari karomah, mencari kemasyhuran, mencari populariti dan lain sebagainya. Adapun seorang hamba yang sebenar, dia akan senantiasa berbakti, senantiasa beribadah kepada Tuhannya, kepada Allah, tanpa memandang kepada makhluk, tanpa mengharap balasan daripada Allah, tanpa mengharap imbalan daripada Allah. Itulah hamba hakiki, hamba sejati, hamba yang benar-benar menyembah Tuhannya dengan sebenar-benar. Dan itulah tujuan daripada tasawuf, mengajarkan kita, mencontohkan kepada kita untuk melakukan ibadah dengan sepenuh hati, sepenuh jiwa kita, keikhlasan jiwa, bukan mencari sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, seseorang yang melakukan ibadah dengan tujuan mencari cahaya, mencari ketenangan, mungkin Allah akan bagi cahaya dan ketenangan itu. Akan tetapi setelah itu Allah Subhanahu wa taala akan menghijab daripadanya, di dalam menghijab hati seorang hamba itu untuk boleh bermusyahadah kepadanya. Dia akan terhijab oleh cahaya, akan terhijab oleh rasa seronok. Dan itu banyak berlaku di kalangan ahli ibadah yang awam, orang-orang awam daripada ahli ibadah. Setelah mereka beribadah, mereka terbuai, mereka terombang-ambing, mereka terperangkap oleh rasa tenang, rasa tentram,
yang diakibatkan atau yang merupakan hasil daripada ibadah itu, sehingga dia akan senantiasa mengelus dada. Maknanya mengelus dada itu macam, oh ya Allah, tentramnya jiwaku. Kita cakap macam itu sebenarnya kita sedang terhijab daripada Allah, sebab kita memandang kepada rasa tenang itu, memandang kepada rasa damai dan sejahtera itu. Sepatutnya kita tepikanlah. Ada rasa tenang, kita tepikan. Ada rasa bahagia, kita tepikan. Fokus kepada Allah, kembali kepada Allah, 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 Allah dan Allah. Tapi seseorang yang tidak dibimbing oleh seorang mursyid, dia akan senantiasa berpindah dari satu rasa ke rasa dan terperangkap oleh rasa itu. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Al-iflasu kullal iflasi man talaba al-ikhlasa biqurbihi lid-dunya wan-nas. Kemuflisan di atas kemuflisan atau kerugian di atas kerugian adalah man talaba al-ikhlas, seseorang yang menuntut keikhlasan, maknanya sedang mencari nilai keikhlasan, biqurbihi lid-dunya wan-nas, akan tapi hatinya masih senantiasa rapat dan dekat kepada dunia dan manusia. Mustahil. Ketika kita ingin keikhlasan, kita mencari keikhlasan, satu di antara syarat keikhlasan itu kita kena jauhkan hati kita daripada dunia dan makhluk manusia. Alangkah lucunya seseorang yang menuntut keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi hati dia senantiasa mengingat makhluk, senantiasa sibuk dengan hal orang lain. Itu adalah sesuatu yang sangat lucu, sesuatu yang mustahil. Ya, tuntutlah keikhlasan dengan mengosongkan hati, ya, melupakan makhluk. Tapi kalau ada seorang yang mencari keikhlasan, mencari ketulusan dalam hati, tetapi hati dia senantiasa sibuk memikirkan hal orang lain, sibuk mencari-cari tahu tentang hal orang lain, itu adalah suatu kemustahilan, dan itu banyak berlaku di kalangan kita. Allah Akbar. Jangan sibuk dengan orang lain. Kalau sekiranya pun kita nak sibuk dengan makhluk, maka sibuklah dengan diri sendiri. Itu lebih baik dibandingkan kita sibuk dengan orang lain. Sibuk dengan diri sendiri dengan tujuan untuk mencari keaiban kita, untuk mengenali tentang kelemahan dan kekurangan kita, itu adalah ibadah. Ibadah yang tidak akan sebanding dengan ibadah-ibadah sunnah kita. Kita berfikir, yang dipanggil dengan tafakkur. Dan itu disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, kama qala sallallahu alaihi wasallam, tafakkuru sa'atin khairum min ibadati sanah. Berfikir sejenak atau satu saat itu lebih mulia dibandingkan ibadah sunnah 1 tahun. Berfikir macam mana yang dimaksud dalam hadis ini? Berfikir tentang kekurangan kita, mencari-cari kekurangan kita, mencari-cari kelemahan kita sendiri. Itu lebih mulia, lebih agung, lebih berharga dibandingkan kita beribadah sunnah 1 tahun. Tapi masalahnya, kita lebih sibuk mencari-cari kelemahan dan kekurangan orang lain. Sudahlah, kita tak dikira sebagai seseorang yang sedang beribadah, malah kita dikira sebagai seorang yang berlimpah dosa dan maksiat. Kita diajarkan untuk bermuhasabah, kan? Introspeksi diri. Bermuhasabah itu adalah ibadah yang sangat luar biasa. Tujuan daripada bermuhasabah adalah untuk mencari kelemahan dan kekurangan kita. Dan kita mencari kelemahan dan kekurangan itu adalah ibadah. Manakala mencari kekurangan dan kelemahan orang lain itu adalah maksiat dan dosa besar, bukan dosa kecil, itu dosa besar. Coba ini yang kita ambil iktibar. Kita ambil masa dalam beberapa menit atau dalam beberapa puluh menit dalam setiap hari kita muhasabah, mencari kelemahan kita. Oh, hari ini saya cepat marah. Hari ini saya mudah tersinggung atau tergores hati. Hari ini saya mudah untuk berburuk sangka kepada orang lain. Ya, bila mana kita sadar yang kita ini suka berburuk sangka kepada orang lain, lalu kemudian kita beristighfar kepada Allah, kita memohon agar Allah Subhanahu wa taala buang sifat buruk sangka itu sebenarnya kita sedang sibuk dengan diri kita. Dan itu merupakan awal daripada pintu ma'rifah kepada Allah. Seperti mana yang telah disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imamul Ajluni dalam kitab Kashful Khafat. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man 'arafa nafsahu 'arafa rabbah. Sesiapa orang yang telah sebenar-benar mengenal dirinya sendiri dengan seluruh kekurangan dan kelemahannya,
maka sungguh dia telah mengenali Allah Subhanahu wa taala. Jadi ma'rifah itu bermula dengan mengenal diri, mencari kekurangan dan kelemahan diri kita, bukan mencari kekurangan dan kelemahan orang lain. Bila mana kita sibuk mencari kelemahan dan kekurangan orang lain, bukan Allah yang kita akan dapatkan, akan tetapi dosa dan maksiat. Demikian juga hijab akan semakin bertumpuk-tumpuk dalam jiwa kita. Bila mana ada orang yang bercerita tentang keburukan orang lain kepada diri kita, kita kena menghindar, beredar daripada situ. Ya, beredar, pergi daripada tempat itu. Kalau kita tak mampu untuk mencegah dan melarang orang tersebut untuk meneruskan perbualan tentang perkara-perkara yang tak elok, kita beredar daripada tempat itu, pergi. Hatta yakhudu fi haditsin ghairi, dalam hadis dalam Al-Qur'an macam itu. Kita kembali setelah mereka menukar tajuk dengan tajuk-tajuk yang baik. Tapi selalunya kita pula yang bagi bumbu. Dengar orang cerita tentang keburukan orang lain, oh memang betul-betul saya pun pernah dengar macam ini, bla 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 bla. Kita pula yang menjadi pembumbu. Ya. Sehingga bercerita tentang keaiban orang lain itu semakin semakin lazat, semakin menyeronokkan hati kita. Mula-mula tawar aja kan. Tapi bila mana kita datang, kita tambah bumbu dia, kita tambah pemanis dia, kita tambah garam dia, oh masya Allah, kita semakin terbuai dalam hijab, kita semakin terbuai dalam maksiat dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu beliau berkata, al-iflasu kullal iflasi man talaba al-ikhlasa bi qurbihi lin-nasi wad dunya, di dunya wan nas. Ya. Kerugian atau keiflasan, muflis, di atas muflis maknanya kerugian yang berlipat-lipat ganda manakala seorang mencari nilai keikhlasan akan tetapi hati dia senantiasa rapat kepada dunia dan kepada manusia. Hikmah yang ketiga, idza qabilaka wa ahabbaka wa jitabak mana'aka hubbahum wa habbabahum iyyak. Allah. Satu di antara tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menerima dirimu untuk menjadi kekasih, untuk menjadi kecintaan, demikian juga telah mengistimewakan dirimu adalah mana'aka hubbahum. Hatimu ya ditutup untuk mencintai makhluk karena makhluk. Mencintai makhluk karena makhluk. Itu awal mula daripada tanda bahwa seorang ini diinginkan oleh Allah. Seorang hamba ini dicintai oleh Allah dan akan dipilih. Hati dia akan dikunci daripada mencintai makhluk dan tujuan makhluk. Hatinya akan dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam bahasa tasawufnya itu dipanggil dijazab. Hati dia dikunci daripada makhluk dan ditarik kepada rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan seketika itu juga. Sehingga ketika mana seorang bercerita atau mengingat tentang maksiat, maka dia merasa jijik dan maksiat itu. Ya. Mengingat tentang dosa, dia merasa jijik dengan dosa. Itu tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mengunci hatinya daripada makhluk dan menarik hati itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau ada orang yang rajin beribadah tapi hati dia masih merasa tenang, berasa tenang, tentram bersama makhluk, demikian juga dia masih cinta kepada makhluk dan tujuan-tujuan keduniaan, maknanya hati dia belum lagi diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa habbabahum iyyaka, dan Allah Subhanahu wa taala akan membuat hati-hati makhluk itu cinta kepadamu. Setelah hatimu dibersihkan oleh Allah daripada cinta kepada makhluk dan ditarik kepada Allah, maka kemudian Allah Subhanahu wa taala akan menundukkan hati makhluk untuk mencintai kamu dengan tujuan Allah Subhanahu wa taala, mencintai kamu karena Allah. Kita tengoklah para aulia, para ulama, para nabi dan rasul, ya, para habaib, ya, keturunan-keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang arif billah. Ramai orang yang mencintai mereka, ramai orang yang menyayangi mereka. Sebab hati mereka bersih daripada cinta kepada dunia dan makhluk. Ya. Tetapi ketika mana hati kita penuh dengan cinta kepada dunia dan makhluk, maka makhluk tidak akan menghormati kita, manusia tidak akan menghargai kita. Manusia akan nampak kita ini macam sampah. Itu juga kata para ulama. Ketika mana hati kita penuh dengan sampah dunia, cinta kepada dunia dan kepada makhluk, itu sampah sebenarnya, sampah hati. Maka setiap orang yang melihat kita, ya, rupa kita itu macam sampah. Macam sampah.
Tetapi seseorang yang hatinya penuh dengan rasa cinta kepada Allah, kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, kepada para aulia, kepada orang-orang soleh, ahli keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, orang akan nampak wajah dia itu, orang akan nampak rupa dia itu dengan sesuatu, dengan apa? Nampak indah, nampak ada semacam magnet, ada semacam tarikan ya, yang menarik hati mereka, dan seketika itu juga mereka ingat kepada Allah. Dan itu satu di antara tanda-tanda kewalian seseorang. Baginda sallallahu alaihi wasallam pernah menjelaskan tentang satu di antara tanda yang seseorang ini adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Ya, beliau bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man idza ra'aitahu dzakartallah. Seseorang yang bila mana engkau melihat wajahnya, engkau melihat rupanya, engkau mendengar nama dia, seketika itu juga kamu teringat kepada Allah. Hatimu rindu kepada Allah, hatimu rindu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bila mana kita jumpa dengan seorang, kita memandang rupa dia, memandang wajah dia, lalu kita teringat kepada dunia, teringat kepada makhluk, teringat kepada dosa, teringat kepada benda-benda yang tak elok, itu tanda bahwa seorang itu sampah. Seorang itu dipanggil sampah lah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Walaupun dia guna sorban, walaupun dia guna tongkat, walaupun mungkin dia pernah belajar ke luar negara, walaupun dia pernah mengaji berpuluh, malah beratus-ratus kitab ya. Kesolehan itu bukan terletak pada ilmu. Kesolehan itu terletak pada kebersihan dan ya, kemurnian hati. Ada orang yang mungkin ilmunya tinggi, gelarannya tinggi, ada PhD, ada gelaran profesor misal, tapi dia tak pernah menyucikan dan membersihkan hati dia, tetap dipandang sampah oleh masyarakat. Dan itu banyak berlaku di mana-mana tempat. Ya kan, gelaran tinggi, masya Allah, malah terkadang menjadi rektor kalau dalam bahasa Indonesia. Rektor itu pengetua, pensyarah di university. Tapi orang tidak menghormati dia, walaupun dia hafaz Al-Quran, walaupun dia pernah mengaji ke luar negara berpuluh-puluh tahun. Orang kurang menghormati dia. Orang menampak dia macam sampah. Sebab apa? Dialah yang menjadi asbab kehancuran di tempat itu. Penyebar fitnah, suka menceritakan keburukan orang lain, ya kan? Ya, melakukan sesuatu karena tujuan-tujuan keduniaan dan lain sebagainya. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Kebalikannya, terkadang kita jumpa dengan orang kampung. Ya, saya pernah jumpa masa saya ke Lombok tahun lepas sebelum PKP itu, 2019. Saya pergi ke Lombok. Saya pergilah tengok satu tapak yang mana sahabat saya nak bina pondok kat situ, membangun pondok kat situ. Saya tengok. Saya terjumpa dengan seorang pakcik itu, umur mungkin dalam 65 atau 67 tahun, sedang mencari rumput untuk makanan ternak dia di kebun-kebun kan. Manakala saya lalu kat situ, tiba-tiba aja beliau tunduk. Malu lah macam itu kan. Saya pun berpikir, kenapa pula malu tengok saya? Ya. Kenapa malu? Biasalah orang kampung pemalu kan. Kita aja orang bandar ini yang kurang pemalu. Tiba aja tunduk macam tu. Dia melirik dengan cara melirik sama istilah kita. Melirik itu maknanya melihat, ya, meliriklah kepada saya dengan wajah yang tertunduk malu, melirik macam. Saya tengok, masya Allah, wajah pakcik itu luar biasa. Coba kita bayangkan, seorang orang duduk kampung berpanas-panas di bawah terik mentari mencari rumput, sepatutnya ya, secara akal logik kan, mestilah kulit dia itu hitam kan, kulit dia hitam, macam terbakar lah. Sebab di bawah tiap-tiap hari di bawah terik mentari, kulit yang lain memang nampak hitam, nampak kusam macam. Tapi bila mana saya tengok wajah dia, masya Allah, berseri-seri, senyum luar biasa. Tapi masa dia tengok saya itu, tiba-tiba dia menunduk. Saya berpikir, oh ini bukan orang biasa. Bukan orang biasa. Nggak nampak pada wajah tuh, berseri-seri, ya kan. Tak nampak sedikit pun rasa susah. Walaupun dia sedang susah tuh, secara zahirnya kan, mencari rumput untuk makan ternak dia, orang miskin lah tuh. Di bawah terik mentari, masya Allah, luar biasa. Nampak, Allah Akbar, sejuk hati kita. Tengok muka dia tuh, pakcik, umur dalam 65-67 tahun. Itu orang kampung. Disitulah saya berpikir betapa bersihnya hati orang-orang kampung
yang tidak terkotori oleh kehidupan dunia yang begitu gemerlap. Masya Allah. Oleh sebab itu kita tak boleh menilai seseorang itu setakat daripada luar. Tetapi pada masa yang bersamaan kita juga tak boleh berburuk sangka, ya kan? Tetap berbaik sangka, tetapi serahkan penilaian itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak payah kita suka-suka hati menilai seseorang. Allah. Nah, itulah satu di antara tanda yang seorang ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi kekasih-kekasihnya. Ya, hatinya akan merasa tawar kepada dunia, kemudian merasa tertarik oleh tarikan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia menjauh daripada makhluk, dan makhluk pula ditundukkan hati mereka oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencintai dirinya, untuk mencintai orang tersebut karena Allah Subhanahu wa taala. Min alamatil ilmi billah hubbul faqri wal mazallah. Satu di antara tanda yang seseorang ini telah mengenali Allah Subhanahu wa taala atau memiliki ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala adalah hubbul faqri wal mazallah. Ya, cinta kepada kefakiran dan kehinaan. Apa maksud dia? Bukan bermakna dia ingin menjadi orang yang fakir yang tak ada duit, tak. Yang dimaksud fakir di sini berbeza dengan istilah fakir dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Melayu fakir itu kan tak ada duit, ya kan? Tak ada duit, tak ada harta benda. Tetapi dalam istilah tasawuf, fakir itu adalah hati yang tawar kepada dunia. Ya, hati yang tawar kepada dunia, tak ingin kepada dunia, hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia ingin kepada Allah dan senantiasa menghinakan diri di hadapan Allah, bukan di hadapan makhluk. Tak ada guna kita menghinakan diri di hadapan makhluk, tetapi di hadapan Allah kita merasa sombong. Itu adalah kehinaan. Ya, hinakanlah diri di hadapan Allah. Ya kan? Demikian juga kosongkan hati kita daripada harapan selain kepada Allah. Itulah yang dimaksud dengan hubbul faqri wal mazallah. Dan satu di antara tanda yang seorang ini telah mengenali Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan pernah memilah dan memilih. Apapun yang Allah bagi, itu yang dia terima dengan kesyukuran hati. Hari ini misal Allah bagi nasi lemak, alhamdulillah. Dia tidak mencari-cari yang lain. Tapi selalunya kita tak puas hati kan? Apalah nasi lemak, tiap-tiap hari nasi lemak, saya nak inilah, nak itu. Allah bagi nasi lemak itu adalah alhamdulillah. Nah. Kenapa kita nak cari yang lain? Maknanya kita lebih mencintai yang lain dibandingkan apa yang Allah bagi. Allah bagi sesuatu itu bukti cinta, bukti sayang kepada kita. Kenapa kita memilih yang lain? Ya kan? Ya, hari ini Allah bagi sakit kepada kita. Itulah yang diinginkan oleh Allah. Kenapa kita memilih yang lain? Kenapa kita memilih kesembuhan? Kenapa kita memilih kesehatan? Kalau sebenar-benar kita cinta kepada Allah, kita tidak akan pernah memilih selain daripada apa yang Allah bagi kepada diri kita. Allah bagi penyakit, alhamdulillah, ya Allah, terima kasih, syukur ya Allah. Allah bagi penyakit, alhamdulillah. Allah bagi kesehatan, alhamdulillah. Semua alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah bagi rezeki kepada kita, alhamdulillah. Allah tarik balik rezeki itu, alhamdulillah. Adakah dengan Allah tarik rezeki itu, rezeki kita semakin berkurang? Tidak. Nampak aja berkurang, tetapi di sebalik daripada ditariknya rezeki atau nikmat itu, Allah bagi nikmat yang lain. Tapi kita tak nampak. Masalahnya kita tak nampak. Oke, saya bagilah satu rahasia. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala menarik balik nikmat daripada diri kita, sebenarnya Allah sedang bagi nikmat yang lebih mulia dibandingkan nikmat itu. Apa dia? Allah menarik tanggung jawab. Itu sekurang-kurangnya. Sebab ketika mana Allah tarik balik nikmat itu, maknanya di akhirat nanti tak ada pertanggungjawaban. Pertanggungjawaban di hadapan Allah ke atas nikmat itu sangat berat. Sangat berat. Allah tariklah baliklah nikmat itu. Hambaku, saya ambil balik nikmat ini sebab saya nak bagi nikmat yang lebih besar kepada kamu. Apa dia? Nikmat hilangnya tanggung jawab, kesyukuran ke atas nikmat yang ditarik itu. Tapi kita yang jahil nih, yang bodoh nih, kita tengok Allahu Akbar. Kenapa pula Allah ambil balik nikmat ini? Allah, ruginya saya, sengsaranya saya, ya kesiannya saya. Kita yang tak paham hakikat. Allah tarik balik nikmat itu, Allah bagi nikmat yang lebih mulia. Nikmat dicabut dan diangkatnya pertanggungjawaban atas nikmat yang ditarik balik itu oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Pertanggungjawaban di akhirat nanti para sahabat sekalian tentang suatu nikmat itu sangat besar.
Allah akan tanya kamu daripada mana dapat nikmat ini, apa sebab dia, apa wasilah dia, adakah kamu telah menunaikan kesyukuran, adakah kamu telah menggunakan nikmat itu untuk semakin dekat kepadaku. Dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala menarik balik nikmat daripada seorang muslim dan mukmin kecuali boleh dipastikan bahwa nikmat itu tak akan pernah mampu disyukurkan oleh seorang hamba sehingga Allah ambil balik. Kalau sekiranya kita mampu mensyukurinya, Allah tak akan ambil balik. Tapi kalau ketika mana nikmat itu ditarik balik oleh Allah, itu tanda yang Allah itu cinta kepada kita. Wahai hambaku, ini memang nikmat. Kalau saya tetap bagi kepada kamu, saya tak ambil balik, kamu tidak akan pernah mampu menunaikan kesyukurannya, dan kamu akan semakin lalai daripada diriku melalui nikmat ini. Oleh sebab itu saya ambillah, sebab saya sayang kepada kamu, saya cinta kepada kamu, saya tak nak kamu lalai daripada diriku. Bukan sebab saya ini gila, sebab mengharapkan agar kamu ingat kepadaku. Saya tak perlu kepada makhluk karena Allah, kata Allah, tetapi demi kemaslahatan kamu di dunia dan di akhirat. Sebab bila mana kamu lalai daripada diriku, kata Allah, kamu jauh daripada diriku, kamu akan sengsara dunia dan akhirat. Oleh sebab itu saya ambillah seluruh benda-benda atau perkara-perkara yang boleh melalaikan hati kamu daripada diriku dan boleh menyebabkan kamu kufur nikmat. Macam itu cara kita berfikir yang diajarkan oleh tasawuf. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala cabut nikmat pada diri kita, daripada diri kita. Demikian juga ketika Allah bagi penyakit kepada diri kita, syukurilah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sebab takkanlah Allah Subhanahu wa taala bagi suatu penyakit kecuali penyakit itulah yang sesuai untuk diri kita saat itu. Kalau sekiranya Allah bagi kesehatan, mungkin kita akan lalai, mungkin kita akan durhaka, mungkin kita akan melakukan dan tenggelam dalam maksiat. Allah bagi penyakit. Dengan penyakit itu kita meraung, ya Allah, Allah, ya kan? Kita kembali kepada diri kita, kita sadar tentang kelemahan dan ketidakmampuan kita di hadapan Allah, dan itu dikira sebagai nikmat ibadah. Oleh karena itu jangan pernah berburuk sangka kepada Allah. Apapun yang Allah bagi kepada kita, terima dengan ikhlas, terima dengan kesyukuran, terima dengan redha. Jangan kita komplain. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Tak boleh kita persoalkan apapun yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kitalah yang mempersoalkan diri kita. Kenapa kita tak mampu bersyukur? Kenapa kita tak mampu bersabar? Kenapa kita tak mampu redha? Terimalah ketetapan Allah dengan hati yang lapang, dengan hati yang gembira. Barulah Allah Subhanahu wa taala akan semakin menambah cinta dalam hati kita. Ya, coba. Ada seorang kekasih bagi hadiah kepada kasih dia. Ya. Lalu orang yang dibagi hadiah oleh kekasih dia ini, hati dia gembira, senang, gembira. Apa yang akan berlaku selepas itu? Sang kekasih ini akan berpikir, oh dia gembira sebab saya bagi hadiah. Dia semakin gembira, semakin cinta kepada, dia akan semakin menambah cinta dan kasih sayang. Ya. Demikian juga terkadang-kadang sang kekasih itu kan mencubit kekasih dia, menarik telinga dia misal. Kalau yang melakukannya adalah seorang kekasih, yakinlah bahwa cubitan itu bukan tanda yang dia itu marah, tak? Tapi cubitan itu adalah cubitan mesra. Di sebalik cubitan itu ada kasih sayang. Samalah kita kepada istri kita, kepada suami kita, kepada anak kita. Terkadang-kadang kita geram kan, ih anak saya, ya comelnya, cantiknya, pandainya. Kita cubilah sikit kan. Bukan sebab kita marah, tapi itulah ungkapan kasih sayang. Tetapi ketika mana hati kita kering daripada rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, terkadang-kadang nikmat pun nampak macam musibah. Seolah-olah musibah. Apatah lagi cubitan Allah. Ya kan? Nah itulah yang perlu kita perbetulkan dalam hati kita. Tetap berbaik sangka kepada Allah, tetap yakin bahwa apapun yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita itulah yang terbaik. Yakin, benar yakin. Bila mana kita yakin, kita berbaik sangka kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan seluruh urusan kehidupan kita dunia dan akhirat. Adapun bila mana kita senantiasa berburuk sangka kepada Allah, curiga kepada Allah, tidak yakin kepada ketetapan dan keputusan Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi mencoba untuk mencari-cari jalan yang lain selain daripada ketetapan Allah Subhanahu wa taala tersebut, maka kita tidak akan pernah menemukan jalan terbaik. Kita tidak akan pernah menemukan jalan keluar yang akan menyelamatkan dan dia membahagiakan dunia, hati kita dunia dan akhirat. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Wa idza asyraqat 'ala al-qulubi asy-syumusu in hadamatil jawarih wa faniyatin nufus. Dan bila mana mentari ya
kemakrifatan telah bersinar dan bercahaya dalam hati-hati kekasih Allah Subhanahu wa taala, in hadamatil jawarihu wa nafiyatin nufusu, maka akan menjadi sirna dan lenyaplah ya kesan-kesan tubuh badan, demikian juga nafsu. Masya Allah. Maksudnya apa? Seseorang yang hati dia telah terbakar oleh gelora dan gejolak cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kesan tubuh badan dia tidak akan sampai ke dalam hati. Kalau sekiranya tubuh badan dia sakit, hati dia tidak akan pernah sakit. Itu maksud dia. Kalau sekiranya tubuh badan dia terluka, hati dia tidak akan pernah terluka. Sebab kesan daripada luka yang melekat pada tubuh badan itu telah lepas daripada hati, mananya tak terkesan dalam hati. Tapi bila mana tubuh badan kita luka atau tergoles, lalu kemudian hati kita merasa sakit, itu tanda bahwa masih ada penyatuan antara tubuh dan jasad kita, tubuh dan ruh kita, dan itu tanda bahwa kita terbelenggu dan terhijab daripada Allah oleh jasad kita. Nah, para aulia pula, adapun para aulia, sebesar apapun luka, sebesar apapun penyakit yang melekat pada tubuh badan mereka, tidak akan pernah berkesan dalam hati. Ya, ada satu kisah di zaman para sahabat. Seorang sahabat ini, saya lupa, tak ingat nama beliau itu, lama tak baca sirah. Balik daripada berperang, hampir seluruh tubuh badan beliau itu terkena panah dan lembing. Ya kan, luka-luka, masya Allah, paha beliau, tubuh, semualah. Sampailah dokter pada masa itu cakap, oh tuan, kaki tuan ini busuk dah, sebab terlewat nak bagi obat yang busuk dah. Kaki tuan ini kena potong, amputasi kalau dalam bahasa Indonesia. Kata seorang sahabat ini, oke, tak ada masalah, potong je, tak ada masalah. Tapi tunggu, nanti tuan dokter, tuan tabib potong masa saya sholat. Beliau ambil air wudu, sholat sunat. Dalam keadaan sujud, saat itulah kaki itu dipotong. Setelah salam daripada sholat, selesai sholat, assalamualaikum, assalamualaikum, dia tak sempat nak tengok kaki dia itu. Terus teringat kepada tabib tu, tuan tabib, kenapa tak potong kaki saya lagi? Tabib itu pun heran sambil tersenyum, macam tu kan. Kata tabib itu, coba tuan tengok kaki tuan, ada ke lagi, wujud ke lagi, tengok, dah terpotong dah. Ya kan? Ketika mana kaki itu dipotong, dia tak rasa sakit. Sebab apa? Kesan tubuh itu telah berpisah daripada kesan hati. Ya kan? Tak ada kesan dah apapun yang berlaku pada tubuh badan dalam hati dia. Dan itulah yang dimaksud dengan khusyuk dalam sholat, atau kalau dalam bahasa tasawuf dia fana kepada Allah. Bila mana kita sholat, kita masih menggaruk ada lalat yang lalu, ada nyamuk yang lalu, nyiung-nyiung, kita pun halau dia. Oh, maknanya kita masih terkesan oleh tubuh badan kita, tak khusyuk dalam sholat. Seseorang yang khusyuk dalam sholat, masya Allah, dia tak nampak makhluk. Ya kan? Seperti mana yang berlaku, Allahu Akbar, pada diri ada seorang wali dulu, seorang wali Allah Subhanahu wa taala, orang soleh, sedang sholat. Nah, murid-murid dia ini sedang menanti sang syekh yang sedang sholat. Kemudian ketika mana beliau nak sujud tu, syekh ini tak nampak pun ada ular. Habis ini orang panggil, kalau dalam bahasa Indonesia, ular kobra. Sini orang ular tedung, sedang dia menunggu kepala sang syekh itu sujud ke tanah, nak mematuk macam itu. Syekh ini sedikit pun tak menghindar, sebab dia tak nampak makhluk tu. Dia sujudlah, Allahu Akbar. Allah, risaunya seluruh murid itu. Seluruh murid ini menjerit, Syekh, ada ular, ada ular. Tapi Syekh ini tak dengar pun jeritan daripada murid-murid dia ini. Dia tenggelam dalam ingatan kepada Allah, khusyuk. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sujud. Ular ni, Allahu Akbar, kalau kita mungkinlah lari dah kan. Ular ni tak jadi mematuk. Dia hanya mengelus je, menyapu kepala sang syekh itu. Sorban syekh itu menyapu je, mencium lah, istilah kita mencium, menyapu. Lepas itu dia pergi. Nah, setelah salam, ya, sang syekh ini tak merasa bahwa ada perkara yang berlaku, perkara yang menakutkan yang berlaku kan. Kemudian seluruh murid-murid beliau datang, Syekh,
nasib baik saya selamat, nasib baik saya dilindungi oleh Allah. Kata Syekh ini, orang ini cakap apa? Saya tak faham lah. Ya. Kata murid-murid ini, masa Syekh tadi nak sujud itu, sebenarnya ada ular tedung nggak situ? Nak mematuk kepala Syekh, ular tedung. Dia heran, ular tedung. Alah, kau orang ini mengade-ngade aja. Betul Syekh, mereka bersumpah, tapi Syekh itu tak sedikit pun terkesan dengan apa yang berlaku. Nah, itulah ya hakikat daripada khusyuk. Dan seorang ini tak boleh sampai kepada maqamul khusyuk kecuali melalui tarbiyah ruhiyah, melalui pelajaran ilmu tasawuf, membersihkan hati daripada kesan-kesan kemakhlukan, bayang-bayang dunia, dan memisahkan antara kekuatan ruh dan kekuatan jasad. Adapun kita, Allahu Akbar, handphone kita berdering, baru nak berdering kita dah merasa dah mesti handphone saya nak berdering. Kita dalam keadaan sholat. Itu tanda bahwa memang hati kita ini kosong daripada ingatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qulubul arifina fi a'lal malakuti mumtaddatun bi anwaril jabarut. Hati-hati para arif billah, para aulia senantiasa berada di atas alam malakut. Maknanya alam kemuliaan, alam malakut adalah suatu alam yang tak boleh nampak oleh mata zahir kita. Ya. Mumtaddatun bi anwaril jabarut, senantiasa diberi madat atau bantuan cahaya kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada cahaya-cahaya jabarut, cahaya-cahaya kesucian. Ya. Idza takallamat salabat sulibat, bila mana dia bercakap, lisan dia bercakap. Idza takallam, ya mana tadi? Idza takallamat sulibat, bila mana hati itu bercakap-cakap, maka dia akan ya, sulibat, terambil. Maksudnya apa? Hati itu bila mana dia bercakap-cakap, bukan bercakap-cakap bersama makhluk, tetapi senantiasa bercakap bersama Allah. Hati dia senantiasa ingat kepada Allah, seolah-olah sudah berdialog bersama Allah Subhanahu wa taala. Wa idza samatat ukhidat, dan bila mana hati itu senyap, maka hati itu pun juga akan diambil oleh Allah. Maknanya seorang wali atau para aulia ini dalam keadaan dia orang bercakap atau diam atau senyap, hati mereka senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang berlaku kepada Al-Imam Junaid radhiyallahu taala. Beliau pernah berkata dalam kitab Tajul Arifin, ya, beliau berkata, ramai masyarakat yang mengira bahwa saya sedang bercakap-cakap dengan mereka. Walaupun sebenarnya saya tak pernah pun bercakap-cakap dengan mereka. Walaupun lisan beliau cakap, tetapi hati ini senantiasa bersama Allah. Itulah para aulia. Kalau kita dalam keadaan sholat pun kita bersama makhluk, apatah lagi di luar sholat. Wa idza nadharat juzibat, dan bila mana dia melihat kepada keagungan dan tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala pada alam semesta ini, hati dia senantiasa tertarik mengingati Allah Subhanahu wa taala. Wa idza qabadat dufi'at, dan bila mana hati dia inqabadat maknanya tertekan, ada masalah yang berlaku, maka dufi'at, dia akan dihindarkan dan dijauhkan daripada perangkap ketertekanan tersebut. Itu satu di antara tanda yang hati seorang ini telah mengingati apa dia bermakrifah kepada Allah. Ada masalah yang datang, Allah selamatkan hati mereka untuk tidak terpaku dan tidak fokus kepada masalah itu. Terus kembali kepada Allah, kembali kepada Allah, kembali kepada Allah. Senantiasa kembali kepada Allah apapun yang berlaku. Ada nikmat yang datang, hati dia terus kembali kepada Allah. Ada musibah yang menghampiri, hati dia senantiasa terus ya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya. Innama muni'al qalbu min dukhulil ma'ani, innama mana'al qalba min dukhulil ma'ani isbatuhu lil awani. Ya, sesungguhnya hati itu tercegah atau terhalang untuk boleh masuk ke dalam alam ma'ani, alam makna, disebabkan karena dia masih sabit, masih terbelenggu, masih terpaku oleh benda-benda zahir. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Kita jumpa dengan seorang yang nampak itu rupa dia, kita tak nampak rahasia ketuhanan yang terpendam dalam jiwa dia. Adapun seorang yang arif billah, bersemuka dengan siapapun juga, dia tak nampak rupa, dia akan nampak sir, ya, sirrul rububiyah, ya, sir itu rahasia ketuhanan yang Allah letak dalam hati setiap hamba.
Sehingga bila mana dia nampak cahaya atau rahasia penciptaan Allah dalam diri seorang yang dia nampak itu, dia akan semakin dekat kepada Allah. Tapi bila mana kita nampak seorang setakat kita tengok, tahi lalat kamu cantik lah, alis kamu macam semut yang sedang beratur, misalkan, maknanya kita terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Pandangan seseorang itu dengan pandangan ibrah, ya, pandangan iktibar, mesti kita akan semakin dekat kepada Allah. Tapi kita banyak terperangkap oleh rupa. Tengok, Masya Allah, hidung dia, mancungnya macam orang Arab lah. Bodohnya kita. Setakat itu aja yang kita nampak pada diri seorang, tak nampak ke rahasia penciptaan. Itu tanda bahwa hati kita ini memang penuh dengan keduniaan. Kita nampak rupa seseorang itu setakat tengok, Allahu Akbar, ruginya kita. Adapun para aulia, orang-orang yang soleh, orang yang hatinya bersih, suci, apapun yang dia orang nampak, senantiasa nampak pada benda itu rahasia-rahasia ketuhanan. Ya, dia nampak kipas yang pusing, yang berputar, dia akan nampak kuasa Allah pada kipas itu. Dia akan nampak sirul khalq, sirul al-khaliq, ya, rahasia penciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pencipta pada benda itu. Dia melihat cahaya yang nampak adalah rahasia-rahasia ketuhanan. Al-aqwanu wasfu qahriyatihi qahara biha ahla hadratih. Seluruh makhluk ini adalah sifat-sifat kekuasaan Allah. Qahriyah. Qahriyah mana sifat keagungan. Sifat Qahriyah itu sifat keagungan, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Qahara biha ahla hadratih, yang mana dengan makhluk tersebut Allah Subhanahu wa taala menundukkan hati-hati orang-orang yang senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya orang-orang yang senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala, dia akan nampak kekuasaan Allah, kebesaran dan keagungan Allah melalui makhluk. Melalui makhluk. Tengok lautan, dia akan nampak betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala mampu mencipta lautan yang begitu luas. Ya kan? Melihat langit, betapa hebat dan agungnya Allah Subhanahu wa taala mencipta langit tanpa tiang. Ya kan? Bi ghairi amadin tarawnaha, dalam Al-Qur'an macam itu. Ya, mereka melihat kepada langit yang begitu hebat tanpa sebarang tiang, berdiri tegak tanpa sebarang tiang yang mereka lihat. Dia terus teringat kepada Allah. Ya, ketika mana angin berhembus, dia merasai Allahu Akbar, kuasanya Allah. Hembusan terasa, hembusan angin, walaupun angin itu tak nampak. Macam itulah kehidupan para aulia, dia senantiasa melihat dan menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada seluruh makhluk. Ya, setelah hati itu dibersihkan, ya kan? Tengok orang kemalangan, Masya Allah, Subhanallah, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala mengatur segala-galanya. Ya kan? Orang yang datang daripada hujung dunia datang ke tempat ini setakat apa? Nak jumpa dengan takdir dia, kemalangan. Itu kan tak logik kan? Itu tak logik. Tak logik langsung. Orang datang daripada luar negara yang tujuan dia mula-mula melancong, tapi ternyata dia datang untuk menyambut takdir dia ke Malaysia ini, kemalangan misal kata. Tak logik. Yang seorang pula daripada Kedah datang ke KL misal, jumpa dengan orang daripada Amerika misal, kemalangan, mati, dua-dua mati kat situ. Secara akal logik memang tak logik. Tapi itulah kuasa Allah Subhanahu. Macam itulah cara kita berinteraksi, bermuamalah dengan takdir-takdir dan ketetapan Allah. Jangan setakat mempersalahkan orang lain, mengkambing hitamkan orang. Ini sebab awak nih, tak ada lesen awak nih, bla bla bla. Pening kepala kita. Sudahlah kita tidak melihat kekuasaan dan kebesaran Allah pada apapun yang berlaku itu. Lepas itu pula kita akan semakin terhijab daripada Allah. Na'udzubillah, summa na'udzubillahi min dzalik. Para sahabat dan para jamaah sekalian, itulah beberapa hikmah daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Sayyidi Muhammad Al-Buzidi dalam kitab Al-Adabul Mardiyah yang kita baca pada pagi hari ini. Semoga beberapa hikmah tadi atau beberapa kata-kata hikmah, kata-kata bijak tadi boleh semakin memperlembut dan memperhalus hati kita, dan boleh kita jadikan sebagai panduan untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberi hidayah dan taufik, inayah dan riayahnya kepada kita semua, demikian juga kaum muslimin dan muslimat. Dan
dan semoga kita senantiasa diberi kesehatan zahir dan batin untuk menunaikan kewajiban kehambaan kita, penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan moga kita mati dalam keadaan membawa iman yang sempurna, cinta yang sempurna, dan senantiasa membersamai baginda sallallahu alaihi wasallam di dunia dan di akhirat. Demikian juga ahli keluarga kita. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.